plastik, Ada sama pewarnaan. ada pengaduk, sendok, ada lampu final di sini, ada obat tetes mata sama air, itu bisa jadi slime activator. Ini ada glitter, baby oil, sabun Biore, ada baking powder, pewarna makanan, ada yang merah rose sama yang hijau tua. Terus ada tisu. Oke, langsung aja. Yang pertama kita bakal ngasih nih lampu final. Bukan ya? Langsung sini aja. Semuanya, ya. Kita bakal masukin semuanya. Mamma mia. Ditekan deh cepat. Duh, kakek pedes. Setengah dulu ya? Mama. Setengah dulu deh. Masih deh, kasih itu. Jatuh. Ya udah. Oke, setelah itu kita aduk-aduk dulu deh. Atau kita masukin sabun aja. Kayak nanti ini sama ini terakhir. Dikit. Udah coba ya. Pegang ini sabun. Oke, kita aduk deh. Wow. Wangi. Ini kedikitan deh. Tambah lagi deh. Tambah deh. Oh, dikit-dikit aja. Masih. Oke, setelah itu kita kasih dulu ya. Baby oil dulu ya. Aduh. Enak deh. Aduk deh. Iya. Kurangan kayaknya. Kita masukin antis. Terus mata. Iya, Ini. Dua tetes Dua dulu. tetes aja. Ya, nanti baru tambah. Ini kurang memang. Yeay, berhasil. Berhasil. Kurang deh. Mama dede berhasil. Yeay, fine. Fine. Ayo deh, tambah lagi. Nggak bisa buka. Masukin semuanya aja. Udah belum? Belum ya? Udah. Es di sini. Aduk deh. Oh, ya, dede berhasil. Wow. Mama. Kita kasih baking powder biar dia batal. Dede. Iyalah. Sedikit. Udah. Udah. Aduh. Wow. Kita aduk sampai merah. Wah, magic. Wow, udah padat banget. Tiga ya.
kok bio ya? Bibi Iya, iya. dikit aja ya. Dikit. Oh kita belum masuk aja ya. Airnya dikit. Kalau kebanyakan nanti gak jadi. Hampir udah mau jadi. Ya, duda. Tapi agak lengket. Api, Apa sih dia ikutan jarum? Ya sudah jadi. Hai. Kayak agar-agar apa ya? Itu ya ada. Kalau salah. Hah? Stella itu yang dikit. Aduh, ampun, kacau nyuci. Iya, kacau. Kamu ini kacau ya? Udah, belum ada. Kalau begini Wah. serius banget sih bikin. Udah tuh belum keluar. Nek. Kenapa sih? Keras. Terus keras. Oh, dia kan keras kan? Udah, jangan banyak. Oke, bukunya tuh padahal nggak dimasukin kulkas. Ya. Kita aduk lagi. Yeay. Yeay, udah mau jadi. Wow, Dede bisa main poli, main poli. Kenapa sih belum terlalu kayak sih? Udah semua tinggal ke warna. Uji rasanya gimana selanjutnya? Kenapa sih boros banget? Kita kasih warna Gue udah mau kasih warna, tapi ini belum Apaan? sini, Bu. Kalau ambil warnanya, Bu. Oke deh. Kode kayaknya oke banget. Lebih kenyal. Yang kecil ini. Ternyata kasih 200 ml. 1 ml ini kecil. Slime-nya. Turun deh. Oke, aduk lagi.
Ada. Oh, Mama lihat. Udah jadi sih. Ya. Teksturnya sih udah nggak usah nanti kita kasih warna makanan hijau tua. Ada udah dikasih. Jadi warnanya udah. Wow. Jangan dipegang dulu. You. Ini English slime. You slime. Sudah deh. Aduh slime rata tuh Itu nggak slime. Wow, udah bisa dipegang. wangi enak. Kayak kenyal-kenyal. Dodolnya. Dodolnya. Ada di mana? Udah Ci, kan udah mau selesai, kita kasih ini dulu. Taruh deh. Duh, udah Ci. Mas. Udah asik kalian. Sedikit dulu. Gimana ya? Gimana? Dewi. Wow. Udah Dewi tanya. Oh. Pegang pakai tangan. Ini bisa. Wow. Kayak kurang air deh kita. Oh. Mama. Ya, Ampun kamu tuh. Kayaknya yang Inggris bukan aku, udah dia yang Inggris mah. Dijikan. Ya dia kurang air. Iya. Yes, aku udah bagus ya deh. Mana? Wah, tuh bisa jangan lihat gitu kan? Oh ya, kenapa jadi hijau? Ya, Enggak, dikit kok, tenang. Aduh, aduh. udah dong, tinggal deh dong. Lucu banget. Ini jangan ada lagi. Kurang air. Apun tada tanah. Bismillah. Ada. Iya. Ini kurang glitter. Apa sih lucu nempel mulu? Ini ada. Iya, ada. Oh, kurang obat tetes mata. Kalau misalnya kayak nggak terlalu
misalnya masak lengket tuh yang pertama mungkin kekurangan obat tes mata atau enggak air, atau baking powder atau enggak baby oil. Kan udah mau, ih mau pintar. Kamu saya dia nggak jadi, awas. Dua dapat. Dari sini ya. Ini udah jadi. Iya, aku pindahin. Udah jadi. Agak lengket. Aduh. Ini udah jadi itu yang kayak Yus. Kamu mau nggak? Itu belum terlalu deh. Yus. Saya belum terlalu. Mau nggak sini? Kayak gitu, aduh. Ya. Ya biarin. Mau nggak dibantuin? di tangannya Dede Uci. Kamu di mana? Nih. Tuh kan nangis. Itu belum mau jadi. Jatuh dulu. Terus ini deh yang udah nggak mesti, biar enggak mengganggu. Warna bermain apa sih lagi nih warna bermain? Yes. Udah. Iya lah, sama cara kamu. Aku jadi ingus dah. Nggak pernah bikin. Itu aduk-aduk dah, ngasih kamu sendiri. Udah jadi belum? Udah sih lumayan. Mau yang aja taruh sini dulu deh. Taruh sini dulu ya. Biarin. Ini agak lengket kan. Tambahin apa nih? Jauh. Bisa kadang aku nggak mau dibantuin. Uci kenapa sih? Perasaan bikin celana Uci tuh ribet banget. Ini udah bisa kok. Semuanya Mana? kan sudah. Kayak kita udah pernah nonton. Iya. Oke agak. Kita Oh ya, udah kurang ya? pernah nonton Ya, soal ayo, dikit. dikit ya. Lengket. Dikit. Di sini, ke sini. Ya. Kan lumayan. Kenapa sih tadi ngomong lumayan? Padahal kan jadi. Udah ya. Udah lumayan. Lumayan. Apa ya? Baking powder ya? Tapi tadi udah ya? Udah. Dia nggak mau jadi. Mana sih? Mana dek? Masih kasih yang lain. Kasih baking powder kan? Punya Cica tuh
terus karena Chow orangnya sabar. Dia masih lengket enggak tuh? Habisnya tahu. Obat Ini tetes baby kali ya? oil. Mau coba. Apa sih? Kan baca udah mau jadi. Mau jadi justrunya. Powder. Jangan nanti jadi marah. Ini mah aduh nasibnya gimana? Aduh. Kayaknya fail dah ini nih Uci dah. Aduh. Habisnya ya. Tidak udah capek. Aduh ini gimana lagi? Siapa yang bisa ngebantu dokter? Apa lagi aduh. Baking powder deh. Ini bagi modal biar nggak lengket sih. Lihat tangannya biar nggak lengket. Oh my god, mana-mana ini. Mama bisa yang pegang-pegang. Iya dan pedang. Kamu Ini terlalu lengket nggak? Apa tambah lem ya? kayaknya fail deh. Yang Uci deh. Fail. Ya, memang. Emot. Jadi karena Tuhan mau kasih itu gimana? Emang ini nggak bisa ditambahin apa lagi? Tambah apa? Udah tahu. Aduh, tangan mau gerak. Ini mau ambil nggak bakal ambil. Nasib. Oke deh. Itu gimana dong ini? Oke. Bye-bye. Jangan lupa like, bukan komen di bawah sini dan semuanya gara-gara